Ағбандағы Тіріг чир-чайаанның кінінде ибіркіні ӧңнендірер чӧрім хоостыра аңнар чуртапчатхан орыннарны иптир тоғыстар пар сыхтылар. Пеер сай тартылча. Аны тоғысчылар наңмыр чағызы тың палғас полбас ӱчӱн кирек орыннарзар урчалар. Чӱзі наңмырлар соонда пірее орыннарда улуғ суғ турыбызадыр. Аннаңар оларны тӱзедібізер ӱчӱн тӱс нимес орыннарзар ідӧк сай чайылча. Мынаң пасха орындағы тоғынҷылар паза волонтёрлар сиденнерні сырлап маң-чоохтанчалар. Прай тоғыстар ӧменең паза чапчаң иділчелер. Сай урчалар. А то, ну, наңмыр ир парза, мында лужа, суғ турча. Хайди тигі, малларға нимес, аңнарға хомай турарға мындағ вольерлерде же. Анаң ағырлығлар сыхчалар аның соонаң. Тіріг чир-чайаанның пулуңазында чылның ноо даа тузында аалҷыларға ізік азых поладыр. Чайғыда мында улуғ-кічіг кӧп пол парыбызадыр. Оларның хайиина аң-хустарны пос кӧңнінең азырирға чарадылбинча тіп сизіндіріг хыстылған. Анзы мындағы чуртағҷыларны тик нимес ағырыбызарынаң арачылап халар ӱчӱн иділче. Чыл сай зоопарк наа чуртағҷыларға пайып одырча. Іди халған чазын пеер хызылчардаң чоххыр аңны паза страусты ағылғаннар. Амды олар наа чирге паза мындағы оңдайларға кӧнікчелер. Мындағы нинҷе пар аң-хус Сибирь мал имҷізінің хайиинда тудылча. Состояние животныхтарның, тіпчем, аңнарның че. Стабильныйларның состояние. Ағырлығлар чоғыллар. Малларның ниик, ол мындағы аңнарның ол аарлы тоғыс, прайзының, хайди тигі, подход кирек. Прайзының разный даа ағырлығлар и диагнозтар разныйлар. Тіріг чир-чайаанның кінінде мынаң даа андар зоопарктың кӧрімін иптир тоғыстар иділерлер. Аның ӧӧн халхазы сағамғы туста хорғыс чох полар оңдайларға килістіре нимес, аны алыстырып кӧзірерлер. Анаң пасха чылын килескелер тутчаң наа орын тимнелер. Аң-хустарны тутчаң парк кӧместең наа чыл алып одырар.